Psalm 90. Modlitwa Mojżesza Męża Bożego. Panie, ty byłeś naszą ostoją, z pokolenia w pokolenie. Zanim powstały góry, zanim zrodziłeś ziemię i świat, od wieków na wieki jesteś ty, Bóg. Ty też obracasz człowieka w proch i mówisz: Wracajcie, synowie ludzcy, gdyż tysiąc lat w Twoich oczach jest jak dzień wczorajszy, już miniony, i jak warta nocnej straży. Porywasz ich jak nurt powodzi, są jak sen o poranku, jak trawa co przemija, rano kwitnie i dojrzewa, pod wieczór więdnie i usycha. Tak właśnie niszczy nas Twój gniew, a Twa surowość przeraża. Położyłeś przed sobą nasze winy, nasze tajemnice są jawne przed Tobą. Wszystkie nasze dni gasną przy Twoim wzburzeniu, a lata jak westchnienie ulatują. Nasze życie rozciąga się na lat siedemdziesiąt, a jeżeli starczy sił, to na lat osiemdziesiąt. Co ich chlubą? Trud i znój. Tak, błyskawicznie przemijają, a my odlatujemy. Kto zna moc Twojego gniewu, lub Twoje uniesienie przejęte Twą bojażnią? Naucz nas dobrze liczyć nasze dni, aby nasze serca mogły zyskać mądrość. Zawróć, panie! Jak długo jeszcze zmiłuj się nad swoimi sługami nasyć nas już o świcie swoją łaską a będziemy się radować i weselić przez wszystkie nasze dni rozwesel nas w zamian za dni upokorzenia za lata doznawania niedoli niech twoi słudzy ujrzą twoje dzieło i twój majestat ich dzieci Niech zalśni nad nami przychylność Pana, naszego Boga i dzieło naszych rąk uczyń trwałym. Tak, nadaj trwałość dziełu naszych rąk.